Simon dwi o'r gwasanaeth tân ag achub yma yng Ngogledd Cymru. Mi ymunes i fel diffoddwr tân 6 ar 20 mlynedd yn ôl. A dwi wedi bod i dwni'n faint o tanna mewn gegin yn tai bobl dros y blynyddoedd. Mae o gwmpas 40% o tanna yn y cartref yn dechrau yn y gegin, a so nhw wedi cael ei atal yn hawdd iawn. Wel, mae gadael un peth bach tynnu'ch sylw a mae wedi gwneud smonach o bethau yn y gegin. Peidiwch â troi'ch cefn ar goginio. Wel, sa chi wedi fod yn sgrolio trwy Facebook neu trio cadw'r plant yn hapus wrth y bwrdd gegin, neu meddwl bod yna un glasiad o win arall yn iawn. Dwi wedi gweld llian llestri wedi cael ei adael rhy agos i'r hob, neu caws ar dost o dan y grill, neu olew poeth mewn padell ffrio. Mae'n swnio'n amlwg, ond sa chi'n synnu pa mor aml mae pethau ma'n digwydd. O trwy gwrando ar yn cyngor ni, mi fydd chi a'ch teulu yn llai debygol o'ch cael eich ynafu yn tân, neu gorfod gosod gegin newydd yn eich tŷ. Gnewch yn siŵr bod chi'n gwneud cynllun dianc i'ch tŷ chi'ch hunan. Ar y lama mwg yna sgynnych chi, gnewch yn siŵr bod chi'n profi nhw bob wsos.